Hola chicos, lo que verás a continuación será las voces y sonidos de Wandering Junk, así que comenzamos. Pero antes de comenzar, las personas que están viendo este video no están suscritas a mi canal, suscríbete y dale like a este video para tener mucho apoyo. Así que comenzamos. El primer sonido que vamos a escuchar se trata de Wandering Junk, que está caminando y buscando a personas malas. El segundo sonido se trata de Wandering Junk, que está rugiendo para comenzar su misión. El tercer sonido se trata de Wandering Junk, que está rugiendo a más personas malignas, y estas personas más malignas se asustan. El cuarto sonido son buenas noticias. La buena noticia es que nació Wandering Junk bebé, y su padre estaba feliz. A continuación, el sonido de Wandering Junk bebé cuando él nació. Bueno chicos, hasta acá el video por hoy. Recuerda que puedes comentar, compartir, dar like y suscribirte.